Әгәр дә ошондой йылышта сығып, бер һүҙ әйтмәһәм, миңә бик ҡыйын булыр ине, ауыр булыр ине. Минең бөгөнгө ошо телмәрем Шишмә компанияһына ҡушылып, беҙҙең килеп сығып, яҙҙы саҡ ҡына барып етмәнек. 3 в 1. Һаумыһығыҙ ауылдаштар, шәжәрә байрамы һәм шул уҡ Шишмә компанияһын. Өсөһөн бергә берләштереп, бәлки етешһеҙ яҡтарҙа булыр. Шуны эшләмәгәндәр, быны алып барып еткермәгәндәр дип әйтмәгеҙ. Етибулаҡ халҡы һеҙ үҙегеҙ беләһегеҙ. Мин элек ғорурлана торған инем. Арғауыл менән сағыштырып, ауылы менән сағыштырып, мәйтәм беҙҙәге эшсән, дәртле, талантлы халыҡ йәшәй тип. Шулай булды бит. Онотмағыҙ, мин шуларҙы һеҙҙең иҫегеҙгә төшөрөргә тип сыҡтым. Ҡалған барыһын да һөйләп бөттөләр һеҙгә. Ошо ауылда йәшәгән, аҡ яулыҡ ябынып сыҡҡан әсәйҙәрегеҙҙе, һеҙгә ошо шишмәләрҙән ташып эсергән, һыуын ҡайнатып сәйҙәр эсереп, иртәнсәк 8-нсе яртынан 7-нән Күгәрсен мәктәбенә оҙатып ҡалған, ҡаршы алған, һеҙҙең өсөн эҙелеп торған әсәйҙәрегеҙҙе иҫегеҙгә төшөрөп китергә тип уйланым мин. Һеҙҙең иҫегеҙҙәлер, бына ҡайттығыҙ, бына һеҙҙең зыяратҡа ла сыҡтығыҙ. Әсәйҙәрегеҙ бит һеҙҙең өсөн бик изге кеше булды. Рухи апай бит ул ауыл халҡының депутаты, ауыл көҙгөһө. Педсовет һайын һеҙҙе балаларҙы яҡлап, яҡанан яҡаға килешеп, һеҙҙе маҡтап, кеше оло юлға сығарған апай булды. Файза апай, сабыр апай, үҙенең кәңәштәре менән шул хәтлек итеп бөтәгеҙҙе лә үҙенә арбап торған, бер ниндәй кешегә ауыр һүҙ әйтмәгән Файза апайыбыҙ. Ауыл ҡапҡаһының ишеге һәр ваҡыт асыҡ торған, бөтә ауыл килһә лә һайған Бибинур апай менән Ғәлим ағай. Һеҙ уларҙың сәйен, аш-һыуын күп ашағанһығыҙҙыр моғайын. Тура һүҙҙе, үҙеңде сығарған сәйтә торған Мәрхәб апай, дөрөҫлөктө ныҡ яҡлаған Мәрхәб апай, Мәскәү хәтлек Мәскәүгә барып ҡайтҡан Ғәлминур апай, ҡара эшкә килеп, Гай ҡалаһынан килеп, үҙенең ғаиләһен Ҡыҙылташҡа ташып, шунда ашатып, эсереп үҫтергән балаларын кем тиһегеҙ? Зөбәрйәт апай. Ғүмер буйына һауынсы булып, балаларын кешейтергә тырышып торған ул. Ындибек апай, Зәбир апай, Хәдисә апай, Ишбулдағайҙың уң ҡулы магазинда һәр ваҡыт ҡарауыллап торған. Райхан апай, үҙенең таҙалығы менән, үҙенең тура һүҙлелеге менән беҙҙең барыбыҙға ла өлгө булып торған апайҙар улар. Кемдә әйтмәнем, үпкәләмәгеҙ, бәлки хәҙер килеп сығыр, яҙып та ҡуйғайным. Үҙҙәренең елкәләрендә ирһеҙ кейенә, арбаны тартҡан бейем, Ғәши апай, Рәхим апай, балалар өсөн улар аҙ көрәштеләрме? Улар нисек итеп һеҙҙе аяҡҡа баҫтырып, нисек итеп кейендерәм, нисек итеп тамаҡтарын туйҙырам, тип әйтеп йүгереп йөрөгән әсәйҙәрегеҙҙе зинһар өсөн онотмағыҙ. 11 балаһын аяҡҡа баҫтырам тип, ҡайҙан ашарға табам тип, ҡайҙан нимә еткерәм тип торған Гөлйөһан апай, беҙҙең барыбыҙға ла үрнәк булырға тейеш. Сөнки беҙҙең хәҙер ғаиләлә 1 бала, 2 бала, ә бит ҡурҡмағандар 11 бала үҫтергәндәр. Сания апай, Һаҙия ағайҙың Сания апай, Нибек апайҙы әйттем шикелле. Бына Зәбир апайҙың бер генә ниһен әйтәм, уҡыһын бала, Зөлфиә. Юҡ, мин эште үҙем эшләһәм эшләйем, балаларым уҡып кеше булһындар тинеләр. Бына ошоларҙы һеҙ бер ваҡытта ла онотмағыҙ. Улар алдында беҙ баш эйәбеҙ. Мин ғорурланам ошо Етибулаҡтың халҡының араһында йөрөп эшләгәнемә. Минең исемем булманы, мин Ишмурзовна булдым. Ниндәй оло-оло һеҙҙең атайҙарығыҙ мине ысын күңелдән ҡабул иттеләр, ярҙам итеп торҙолар һәм һәр ваҡыт үҙҙәренең ярҙамынан ташламанылар. Уларҙың ихтирамын мин баһалай белгәнмендер тип әйтеп уйлайым. Һуғыш ветерандары ниндәй ауыр ваҡытта ла улар ирешмәйенсә, йөрөп ҡайтып, аҙаҡтан ҡайтып ошо ауылды төҙөүҙә ҡатнашҡан атайҙарығыҙ хөрмәткә лайыҡ. Әсәй тейеп телем асылған,
Әсәй дейіп те бәй батылған, әсәй дейіп юлға сығылған, әсәй дейіп урап қайтылған. Әсәй дейіп түнде уянам, әсәй дейіп үнде қуанам. Әсәй дейіп жүрек хырлаха, қайтырмын бір deyip puanam. Yok indi ulardan biri hele. Tınız yatanlar, riza bulup yatanlar. Buna hizbin koyduğunuz ular için zor şatlık bulur yine. Zor rahmet, ruhları şat bulup yatanlar. Rahmet varıgız gala. Biz bu hattık halık yegeler deyip aytıp uylamagan inek. Koydan koydup bitken hegiz. Zor rahmet.